are you? The Arab said, "Oh Lord, we ran away from you because we are naked, we are scared." Then God said, "Who told you?" Ukuthi ngihamba nidlile na? Amen. Now, masikhathe. Because of the act yabo yokudla emthini okanye isiqhamo esemthini, because of the disobedience yabo yongaphulaphuli nokuthobela uThixo lokatshilo, then i-friendship or i-relationship yabo noThixo yaqhawuka. Then number two, umntu walahlekelwa kukuphila okuphakade. Ngoba before besidla le nto bayiva ithathwa nguSathane, kade uNkulunkulu ebanikeze yona. Before besidla bebenabo ubomi kubo, umntu wokumele aphile kunaphakade, but because of obedience umntu walahlekelwa kukuphila kwaphakade, walahlekelwa kubudlelwane noThixo. Then emveni kobelahlekelwe ubudlelwane noThixo, elahlekelwa kukuphila, there was no price to pay that debt of sin. Yayingekho, lalingekho ixabiso lokubhatala isenzo esenziwe ngumuntu. In the Old Testament zizamile izilwanyana, but they did not match the standard or the price. Bazama ukubuyisela ubudlelwane phakathi komntu noThixo bezama ngezilwanyana, but izilwanyana, igazi lezilwanyana azikwazanga to match the standard or to pay a price. Iigusha nebhokhwe, amagazi azahlulakala. Ncwadi kaIsaya ithi ndidikiwe sisibingelelo endiziletha phambi kwam, andizibizanga kuni. Was referring kumagazi wezindlu, ibhokhwe negusha. Then there was no price to restore ubudlelwane, ngoba umntu original was created uba abe nobudlelwane obuhle, obuhealthy noThixo. Isaiah chapter 1, eh? Uthi ngizela abantwana, ndabakhulisa, ndabondla, bajika bakreqa kimi. Athi ke ngoko, "Come, let us reason." Wozani sihlale phansi sibonisane ukuthi le ndaba seyinjena nje siyilungisa kanjani. Ngiyavuma sekonakele, kumoshakele, kodwa come, let us reason together to fix the matter, to restore what you have lost. Come, let us sit down. Don't run away. Come, let us sit down and reason together. Let us talk. Umntu original ebe nobudlelwane obuhle noThixo, umntu ebencokola noThixo, bethetha as a father and a son. Kwakukuhle e-Edeni, kwakukuhle. There was no division. God has never intended to be your enemy, and God will never be your enemy. Romans chapter 5. AmaRoma chapter 5. I-conference was le. Siyafunda nje from verse number 1 sithi 2. Maroma chapter 5 verse 1. Yes, that. Ngoko sigwetyelwe nje ngokwaselukholweni, sinoxolo kuThixo ngayo iNkosi yethu uYesu Kristu, esaba nako ngaye ukuthi singene ngokholo kolu babalo simiyo kulo, siqhayise ngokuthemba uzuko lukaThixo. Come on, ba. Come on, ba. Asikukuphela ke oko, sizingcanya ngeembandezelo ezi. Sisazi ukuba imbandezelo isebenza unyamezelo. Unyamezelo ke lusebenza ukucikideka. Ukucikideka ke kusebenza ithemba. Ithemba ke alidanisi. Ngokuba uthando lukaThixo luthululelwe ezintliziyweni zethu ngoMoya oyiNgcwele esamnikwayo. Ndifuna loo verse elandelayo leyo ozoyifunda ngoku. Kuba uKristu uthe sakubona ukuba sisengama-athalala. Uthe akubona ukuba sisengama-athalala. Ngexesha elimisiweyo abangahloneli Thixo. Wasuke weqathatha. Funda baba. Kuba kungangenkankulu ukuba ubani afele ilungisa. Praise the Lord. Kuba uthi mhlawumbi ubani abe nobuganga ukumfela olungileyo. Ke yena uThixo uqondakalisa okwakhe ukusithanda ngokuthi sakubona ukuba singaboni, uKristu asifele. By one man, by one person that acted an act of sin, it affected every man. Isenzo esenziwa nguAdam sachaphazela inzalo yonke. Sazithola sizalwa sesingenabudlelwane obuhle noThixo. Sekukhona umsantsa phakathi kwethu noNkulunkulu, sizalwa nje. Abayazi abantu le nto bangcwele ukuthi umntu uthe zalwa azale engekho simeni sihle in terms of relationship with God. Yamhlopha uThixo le nto le, ngoba uThixo bethanda uba abe nobudlelwane obuhle nomntu from the beginning. Now, because of love, xa kuthi wenjenje uYehova ukulithanda ihlabathi, ude wancama unyana wakhe kuphela kwamsele. Why Thixo uncama unyana wakhe? It's because there was no other price. There was no other option but only the blood of Jesus Christ. Elalinakho ukubuyisela ubudlelwane phakathi komntu noThixo. AmaRoma athi uthe ngexesha kanye singama-aphalala esonweni, sisehluleka, singazi ukuthi masithini, wasukela waqathatha wavela wafika ngako sinovuyo wafika kwakhe efika sehluleka. Ayi Nkosi yami. There was no price, better price to pay for your sins. There was no price. There was no price. There was no price. When I was preparing, I was asking myself some questions. Uba Thixo ibingekho enye option ude kube ligazi lonyana wakho. And the answer that I got, there was no better price except the blood. Not any just blood, but the blood of Jesus. Now when Jesus died, uma efika uJesu, he came to That relationship between a man and God. Nisekhona, abantu abangcwele? Nisekhona? Elithi iBhayibhile, wonke ubani othi amamkela uJesu udlulile efeni, ungenile ekuphileni phakade. When you accept Jesus Christ, uhlubula ingubo yokufa eyeza ngo-Adam e-Edeni, kodwa usuke uthatha ingubo yokuphila eza ngoJesu esiphambanweni. Uma kuphalala igazi, a blood came with life. Uyabona ke ngoku, ndiye ndithi, mntakamagoda, amaphutha am onke endiwenzile cannot be compared nale nceba engihambe ndiyenzela. Uma ngifike endabeni kaJesu, yonke into, onke amaphutha endiwenzile, ngiwathatha ngiwasonganise, ngiwashwabanise, ngobone eyilutho as compared the grace that God has made for me. Sasembatha ingubo yokufa, wasuke wafika uJesu. Yebo, ubungazwe last year, October, November, lokuye sikwamkela ngoDisemba, ne kuye sikwamkela ngoDisemba last year, October, November, ukuhamba kwezinhlanhla kucinga wona uyaphila kanti wambethe ingubo yokufa. That's iBhayibheli sithi bonke abamamkeleyo badlulile ekufeni. That means uma bengekamamkeli, noma becinga bayaphila, kodwa bahambe ekufeni. But ngesikhathi besamkela uJesu, bayadlula ekufeni, bangene ekuphileni. Ayi, sihamba ekuphileni, ekukhanyeni kaJesu. Kunento yabuyiselwa kithi ekufeni kaJesu. Azange afe nje for nothing. When he died, he restored the origin in us. Kwathathela nga-origin, original. Ngithatha ngalo muntu mna iBhayibheli ethi, "By the stripes of Jesus you are healed." Inkinga yethu thina makholwa, sifocuse kakhulu kule nto esiyibonayo le, but iBhayibheli ayithathi kakhulu ngenyama, but ithatha with the inner man, indoda engaphansi. When he says, "By the stripes of Jesus you are healed," ithatha ngalokho, the one who understand the scriptures. Flesh will never understand the scriptures. Flesh will always walk with feelings, but the spirit, the inner man, follows the truth with the word of God. Asihambi ngama-facts, asihambi ngama-facts, sihamba ngokwezwi, sihamba ngokweqiniso, sihamba ngokwe-original yethu. Ewe, kubuhlungu, umzimba ubuhlungu, but ithini iqiniso ngawe? Yebo, ngiphangeli, andinalutho, but what is the truth about you? Don't rely on facts. If you rely on facts, that means the death of Jesus Christ is nothing to you. I cannot afford uba ngicikele phansi ukufa kukaJesu. What he died for on Calvary, I will try and strive each and every day to live according to that standard of what he died for. Ngeze ngavuma ukugcotyelwa phansi lihlabathi. The one who go down emathunjini omhlaba and rise up again, I will rise up like him against the storms of this world. If he died for me, if he died for me, if Christ died for me, if he died for me, then I will rise above the storms. Restoration. It means to gaining back what belongs to you originally. Do you know who you are? When you accept Christ, le verse siquote khona and kufuneka ingene ukuthi bangcwele. 2 Corinthians chapter 5 verse 4. If any man is in Christ, if any man, if any man, any man, any man, any man, any man, any man, any is in Christ, he's a new creature. I mean, he's a new creation. Bese sithi all things that he obtained from Adam are passed away. Bonani ke ngoku into zakhe through Christ suke zabantu. Sinobudlelwa noThixo. Uthetha kuthi, sithethe kuye. We exchange dialogue. That is why we have prayer. We are no longer waiting for umpostoli azosithandazela, but we have an access to go in and talk to our Father. We don't need anyone's permission to talk our dearest Father. Jesus Christ, His blood has permitted us to go through in the inner place to talk. Uma ungayazi, xa usamkela uJesu, kubuyisela izinto ezakulahlekela e-Edeni. Restoration. uNkulunkulu is busy looking to what he made. Is it the way I made it? Amen. These are the times or days whereby we must be re be hlokolosi, kuthiwa sithi sibe wise, siphaphame. You know why? Because we are in the last days, if ungazi. One of the things that is very important about the restoration ukuthi lo uThixo akulindele ngomhla wekubuya kwendodana yakhe utholakale kukhona kuwe. Bantwana, we are the last generation. I don't think ikhona, mfundisi wami, any generation ezayo after thina. But we are the last generation to experience the rapture. And the sad thing, mfundisi uPetru, in i-rapture, iBhayibheli ithi it will happen instantly. Xa kuthiwa instantly, that means there will be no negotiations. Izawuthi ngesaquphe, akusekho nokuthi yima ndilungise apha, akusekho sikhathi sakulungisa. Eli xesha sithi lili ixesha lokulungisa eli, but when the time comes, there will be no time to fix things. It will happen instantly. Usoyika, usasweba. Uyaphi lapho, mfundisi? Uyaphi lapho? Nivile mose uba ngaba kuthiwa instantly, that means uba ngaba ubuphakathi, njengomzekelo, ubuphakathi ethaveni, akuzubakho sikhathi sokuphuma ubaleke uze ecaweni. That is why iBhayibhile ithi ophezu kwendlu kobe sekehlala, osilayo kobe sekehlala ekhaya emteni, because there will be no time. It will happen instantly. Just imagine, hayi ufihlela untse uyababala ubonaka isuke ifike ndoda instantly. Akusekho nethiwa hayi bendidlala. Siphila kwixesha lapho li-very serious, ekumele sibe serious nathi. Joke aside, live according to the standard, according to what Christ died for. Yabona, instantly izawufika. Ayamakuthena ndiyakhwaba, ndikhwaba, ndikhwaba. But I was trying to say the original that God expected to us, it was restored by the blood of Jesus. Everything, everything. The death of Jesus was a package to restore everything that is needed in your life. To have peace with God. Awuze kubuhlungu ungabi na budlelwane. Siyaya ku-reconciliation. Don't go, maybe next time. Next, bansenaso slot. Next, don't do. Awuve kubuhlungu nisebatsha kunamabhodo kusemnandi. Kodwa awuve kubuhlungu xa kungekho budlelwane bu-right phakathi komntu ohlala naye each and every day. Siyayazi thina mntakagwebs, kuba ufuna uxolo, ufuna ubudlelwane be-right, ungayithenga iCoca-Cola kuba umama ngxoke ithanda, ndifike ndiyibeke phaa, ndingathethi, ndiphume, ndibuye, iCoke ayikavulwa. Uyothenga ii-chips, uzibeke phaa, azifaqule nje, umntu uphume, xa ubuya zikavulwa. There is no bad moment like this one. Just imagine when you don't have a good relationship with God. And when I say good relationship with God, awunayo by choice. Because God has provided everything. Uma ngabe ubudlelwane bakho abukho buhle noThixo, it is your choice. It's not God. God will never intend to be your enemy. By the way, when I talk about a relationship, andithethi ke ngoba umntu athi ndiyathandaza imithandazo yam ayiphendule. That is different. That is different. But xa ubudlelwane bakho bungekho buhle noThixo, you know how do you know that? Your conscience, your inner man will tell you. But when you have a good relationship with God, you become at peace with everything. No more worries. Awusazingxali amakhala obobomi. You are at peace. Money or no money, I am at peace. Because I know money will come. I mean, I am, when uma unobudlelwane obuhle noThixo, you have an assurance yoba enye nenye iyeza ngexesha layo. It will come. Because I know I'm in a good relationship with God.